Nunarput aasallaraangami qorsooqqitsittaraaq naasorpassuaqalerlunilu. Taamaaligaangallu Gerda Lennert nunap naasuinik katersuilertarpoq kingorna assassorluni pinnersaasiassaminik. Nunap naasui imaluunniit oqaraanni nunap pissarititai Gerdap ukiuni arlalinngortuni sammisarai. Oqaluttuutissavaatigullu nunap naasorpassui assigiinngissitaaqisut assassorluni qanoq suliarineqarsinnaanersut sumullu atorneqarsinnaanersut. Soqutigilernikuuakka nunatta pissarititai 92-imi. Taamanikkut napparsimasunga -llunga suliaritereernerma kingorna angerlarsimaannaleriarama pisuttuartarlunga nunamut. Isigisalerlugit nunatta qanoq naasui kusanartigisut tummaatiinnartakkagut siullermik immaqa isiginnaaginnartaraluarlugit soqutigaarput tassami kusagigaluarlugu. Taava isumassarsisimavunga aatsaalli una angerlaallugit takutitassiaralugit qanoq nuannertigissagaluarpoq nunarsuatta pinnissusia taamaasillugu nittartersinnaanngorlugu. Taamanikkut tassa annikitsuaqqamik aallarniuteqarsimavunga sanarusaarlunga kisianni ukiup ingerlanerani massakkut ukiut qulit qaangiutereernikuupput. Nuna timaanukartarpunga qanoq illoqarfik qimagaatsiarlugu. Taamatut angalaartarnikkut aamma ilikkarnikuugakkit pitsaasunik atortussarsissaguma sumi taakkua pissarsiarisinnaallugit. Nunarsuarput kusanartorpassuarnik atortussaqarpoq misissorlugu, misissuataarlugu. Upernaakkut aputaariartornera ilutigalugu taamatut apumminngaanniit nuisimaleqqaarneranni naasut atortakkakka aammalu atorsinnaasakka katersorsinnaasarpakka. Kisianni aasarutorfiani seqineq kissatseruttoraangat uupallattarami miginaasut seqernup taamaakkami upernaakkullu ukiakkullu katersorusunnerusarpunga. Tassami kusanarnerpaaffigisarmatigit. Ukiup ingerlanerani taamatut suleriartarninni, suliaqartarninni ilikkariartuaarsimavara imatut naasut nutsuinnarnagit atortussanik naammattunik soorlu massakkut naammaannartunnguanik ima katersinikuuvunga suliassakka taakkua soorlu aamma saqqummersitsinerit aqqutigalugit ilaaffigisaratsigit naammaannartunik. Massakkut seqineq kissatsikkiartoriarami panernarsiartuaarluni naasunut. Taava ukiaru, ukiamut amerlanerusunik katersissaanga tassa nillertikkaangami sila ilitsuikkuminarnerusarami naasunut. Imaat quimiitittarakkit poortorlugit. Nillertumiikkaangami allanngujuitsorujussuusarami. Taava soorlu ukiukkut nillertumiissimariarlutik tigullugit soorlumi nutaat naasut. Taama toquneq ajorput. Aamma isumaqarpunga nunatta naasui toquneq ajorput ukioraluaraangalluunniit aputit iluanni immaqa aputit kissalaartitsinerannik uumarusaartuaannartarput. Aputaaqqaaraangat qorsooqqittartorujussuupput. Avalaqissat kanaartai pilutai nakkaateriarlugit taamaalillugit ilusilersortarpakka. Aamma kransinngorlugit. Taava ilusileriarlugit qeqquaq una nerngullugu qaasernerani. Taava paneriartuaartarpoq. Paneriartuaarnerani sukatertarpara. Taamaaseriarlugu taava uillut naasuusanngorlugit, nipititerlugit. Taavalu immap naasui naasuliaralugit. Ukua pullartaasannguit qanoq taasarnerpaat puigorpakka. Aamma manngertuinnanngorlutik panertaramik pinnersaatigalugit aamma iluartorujussuupput, kusanartorujussuupput. Uiluaqqat makkulu aamma immap pigisai, qanormaa. Siuteqqut katungiaat. Tamakku tamaasa atorsinnaasakka atortarpakka. Pinnersaatinngorlugit. Nermutaa una qeqquaavoq. Immaqa sulluitsunik taasarunarpat suu. Paneraangami tassa tuaannguanngorlutik panertarami. Aamma atussagaangakkit tamaavisa taakku immaqa pissaatitai errortoqqaartarpakka tarajoqartaramik. Taava tarajoqaraangamik qaquusattunngortaramik paneraangamik. Errortoriarlugit qaqortussaatilimmut. Imaattoq. Pinnersaasiarisarpakka. Naasut kusanassutitsik paneraluaraangamilluunniit piginnartaramikku seqqartartarpakka hårlakkimik. Kisianni aamma naasunut atortunik seqqartaatissat, oasissimik taasarpaat pineqarsinnaasut. Taakkua seqqartaatigigaangakkit qillertittaramik taava nutaatorluinnaq iluseqalertarpoq. Imertinngikkaluarlugit sivisoorujussuarmik atasinnaasaramik pinnersaatitut illup iluani. Taava soorlu imaattoq qanoq uninngavallaalersorujukkit seqqartalaarlugit taava soorlu uummartutut ittarput. Imeqartittuaannarlugit naasuutit ineqarsinnaapput kisianni aamma makku naasut ilai qajannartuusaramik sivisuumik imermiissinnaanngitsut tamakkua sivikitsuararsuarmik atasarput. Kisianni uanga dekorationinut atorusutakka panertitassakka tassa sikkeraruttornerani aallerfigisarpakka. Taavalu paneraluarlutik kusassaatit atorsinnaasaramik alutornaqutaasartorujussuupput. Aasarissoruttornerani sikkertartut, taava sikkeraaleruttornerani katerseriarlunga nivinngarlugit panerseriarlugit. Makkua naasut sikkersuit toqunikuugalugit aamma paneraangamik pinnersaatitut atorsinnaasaramik alutornaqutaallutik. Panerteriarlugit tassa naammassigaangakku dekorationiliara pinnersaatitut atortarpakka. Aamma soorunami sivisuumik piusinnaapput panerernikuugamik kusanaqutaallugit. Nunatsinni aamma illoqarfiit allat kusanartorsuarnik aamma naasoqarput. Nunatsinni atorluarneqalernissaa aamma imaattoq inassutiginartorujussuuvoq nunatta naasui aammalu pissaatitai allat. Nuannersorsuummata. Gerda atortussaminik aallerluni pinngortitami angalaartuartarami soqutigilersimasaasa ilagai immap naasui. Aamma pinnersaasiornermut sorpassuartigut atorneqarsinnaasut. Taamaallunga aamma tassa isumassarsiarilerpara ila immat naasui qeqqersut allallu soorlu aamma kusanassagaluartut pinnersaasianut nunatta naasuinut illuatungiliullugit. Taava aamma misiligalersimavakka tassalu iluatsissimavakka assullu alutornaqutaasarput soorlu ukua qeqqussat. Paneraangamik manngertorujussuanngortarami soorlu immaqa qisuit. Taava immat naasui imaat qiortarlugit soorlu imatut qiortarlugit naasuusaliaralugit nipititerlugit. Taamatut iluseqalertarput. Assigiinngitsorpassuupput aamma immat naasui atorluarneqarsinnaasut. Immat naasui aamma dekorationiniinnaanngitsunut atortarpakka tassa allatullu ilusilerlugit soorlu orpikkat, avaalaqissat kanaartai ilusilersoriarlugit. Taava taakkununnga qeqqussat nernuteriarlugit panertaramik saalillutik nerngukkaangat. Taavalu makkuninnga immat naasuineq aamma pinnersaasersorlugit suliarisarpakka. Immat naasuinnaanngisai sissap soorlu tuapanni katersiartortarpunga. Makkua siuteqqut uillut assigiinngitsorpassuit ilanngullugit pinnersaatigisarpakka. Pinnersaasiaralugit. Sissami aamma ujararpassuaqartarami mallit suliarisaannik manissunik. Taamaal isumassarsiarisimavara ujaqqamik allequtseriarlugu, Flamingo taava uillut, uiluissuillu. Taavalu orpikkat nunami angalaaraangama nassaarisartakkakka. Qalipaajaraangamikku aamma ilusinikkiartuaartartut. Sunaluunniit nunap pinngortitaa iluseqarami. Ilusinikkiartuaariarakku una soorlu terianniap niaquatut iluseqalersissimavara aamma isigileriarakku taavalu uumasup taamaalillugu. Tassa taamaalillugu pinngortissimavara immap pissaatitaa nunallu akuleriillugit. Limmi assigiinngitsut atorsinnaasarpakka makkua flamingot aqitsuugamik, taava limmit, skolelimmit, pappiaqqanilluunniit atortaakkua atortarpakka. Kisianni makkununnga ujaqqanut limmit sakkortunerit nipilluarsinnaasut taakkua atornerusarpakka. Assigiinngitsut atortarpakka limmit. Una ilusilerakku pakkalugaasatut isikkoqartikkakku. Soorlu pakkalugaq ila ukua uiluissuit tassa mallit qaartarnerisa manissisitai namminneq iluseqareersut. Taava pakkalugaasanngortillugu taamaalillugu sanasimavara. Taavalu uillut, uiluinnaat aamma tuapanni takussaasarput. Soorlumi ilusilersukkat, tassa aamma pinngortitaq nammineq ilusiligai. Taamaalillugit iluatsitaarlugit atorsinnaasarpakka. Lakkertarpakka naammassigaangakkit. Tassa aamma lakkerlugit tamakkununnga atorsinnaasut lakki atortarpara. Qanoq. Ninngunerusutut sivisuumik atasussatut, qanoq. Pisinnaagami. Aamma kusanaqutaasarami qillertillugit. Kisianni aamma lakkit ninngoqutaasarami. Gerda Lennartip suliani aallartikkaangamiuk ingerlaterusaarnerani ilusissaa nassaariartulertarpaa. Katersorsimasaasa nammineerlutik ilusaat ilaatigut aalajangiisuusaramik. Immaqa suliarinnaleriarakkit ilaanni tiguinnarlugit ilusinitsittarakkit qanoq iluseqarnissaa suliarinerani isigiitsigalugit aamma naasut sammiveqarami. Sunaluunniit makkuluunniit immap naasui sammiveqartaramik. Soorlu paarnaqutit ilaat tigugukkit, taava paarnaqutit ilusai misissortarpakka aamma qanoq iliukkit, qanoq ilillugit ikkukkukkit, imatut ikkutiginnaagin-, qanoq, ikkutiinnarnagit kisianni aamma ilusai naasup suliarisama ilusaa malillugu ilusinitsikkiartuaartarpakka. Taava taamaalillutik imminnut tulluartunngorlutik naammassisinnaasarput. Assigiinngitsorpassuarnik sanasarpunga ukiup ingerlanerani imaat. Ilutsit assigiinngitsuujuaannartarput sananerit tamaasa assigeeqqissaarneq ajorput. Ukua mikinerit aamma sanasarpakka aamma allatut aamma taakku iluseqartarput. Nammineq pinngortitap, qanoq. Iluserisaa malittaralugu taava sanagaanni aamma assigiinngitsunik sanasoqarsinnaagami. Soorlu naammassiartuaarnerani ilusi alla taamatut. Qanoq. Soorlu una ilusi ataasiugaluarluni ila una ammalertuuvoq kisianni sananerani allaassuteqartuaannartarlutik. Aamma isumassat nutaat takkuttuaannartaramik taamatut sanaap ineriartuaarneranut. Kransiliussisarpunga piumaffigineqaraangama aamma ilisisunullu sanaassisarnikuuvunga angissutsit assigiinngitsut. Kisianni massakkut makku naasuarniarfiit atorneqaleriarmata akuttorput immaqa naasorpassuaqalernikuugami aamma allamiut naasuinik pineqarsinnaasunik, pisiarineqarsinnaasunik. Kisianni soorunami nunatta naasui aamma alutorineqartarput taamatut takuneqaraangamik. Tassa taamatut ivoriarlugu kransiliassaq. Piareersaqqaartarpakka naasuusartassai. Tassa qeqqussat imma naasui uillullu. Taava taamaaseriarlugu naasulersoraangakkit soorlu imatut iluseqalissaaq. Tassa imaalilluni nivinngassaq. Nuna immallu naasui. Isumaqarpunga imminnut tulluartorujussuusut. Imusivissat ilaasa atortarpaat savimernit, kisianni uanga nunatta pissarititai sapinngisamik atorluarniartarakkit imusivittut aamma atortarpakka. Gertap angalaarnermi ilaani nunap marraa naammattooramiuk misilinniarlugu suliarisimavaa. Iluatseriaramiullu nunatta marraa atorlugu assigiinngitsunik sanasalerpoq. Nunat timaanit isigileriarakku marraq soorlu pitsaarpasissoq. Angerlaassigama misilitassannik. Ukiut qassit qaangiunnerput. Taava angerlaateriarlugu misilillugu ilusilersoriarakku iluatsikkakku. Tassa nunatta marraa imatut isikkoqarpoq. Paneraangami manngaarassorujussuuvoq. Taava nammineq ilusilersorusaarlugu imatut atortorissaaruteqanngilaanga, kisianni atorsinnaasakka atorlugit ilusilersortarpakka. Kisianni nammineq uutsiveqannginnama taava Kangerlussuarmi uutsitsinikuuvunga, taamaallunga imatut qalipaateqalertarpoq uukkaangami. Pitsassuuvoq marraq. Taava qalipannikuuakka taakkua misiliutigalugit. Kisianni soorunami aamma qalipallugit imaattoq peqqissaarnarnermik piffissartornalaaraluarpoq, kisianni nuanneqaat suliaralugit naammassisinnaallugit. Taakkua udstillingeqaatiginikuuakka Katersugaasivimmi ukioq 2003-miugunarpoq, nunatta pissarititaanut ilanngullugit marraat. Taanna kisiat massakkut amigaatigigakku marrarnut uutsiveqannginnama, sukkasuumik naammassisinnaannginnakku, kisianni piareersarisuarpakka uutsivissaqaleruma ooriarlugit qalipallugit saqqummersikkusullugit. Suliarigaangakku imeq atortarpara. Imerpallaatigalugu. Suliariuminartorujussuuvoq. Kisianni soorunami akornatigut ujaraqqanik nassaarsinnaasarpoq. Aamma imaattoq assannik maluginiartarakku sananerani suni akoqarnersoq ujaraqqanik imaluunniit. Kisianni tassa ilusilersoruminartuuvoq. Imatut atortorissaaruteqanngikkaluarlunga tassa taamatut pinngortissinnaasarpakka suliarinerani. Pitsassuarmik nunarput marraqarpoq. Gerda Lennartip suliarisartagarpassuani amerlasuutigut pinnersaasiassanngorlugit naammassiniartarpai. Ilaatigummi pinnersaatitut atorneqartussanik iminneqartarpoq. Ukiorpassuit atasinnaapput, una aamma qangali sananikuuara. Aamma sananikuusakka siulliit ukiorpaalussuit atapput. Tassa taamaapput qisuit, makkua orpiminersuit aamma pinnersaasiaralugit atorneqarsinnaasaramik ninngusuuisaaramik ukiorpassuit piusinnaagamik. Piniarfigineqaraangama, saaffigineqaraangama nalliuttorsiortunik imaluunniit apersortittunik taava sanaassisarpunga. Aamma ataasiakkaat soorlu tunissutissaminnik inuuissuartunut allanulluunniit aamma pisiniarfigisinnaasarpaannga. Suliarpassuakka ukiup ingerlanerani sinerissamut aamma siaruartarput, saqqummersitsinerit aqqutigalugit taamatut ineriartuaartissimavara nunatta pissarititai siullermik nunatta naasui kisianni aamma kingusinnerusukkut immanaasui qeqqussat allallu nassaarisimavakka aamma pinnersaasiannut ilannguttalernikkuullugit takusinnaanngorlugu qanoq kusanartigisunngorsinnaasut aamma nunatta naasuinut sanillivillugit pinnersaasiaralugit soorlu makkua qeqqussat. Taava immanaasui qiortarlugit naasuusanngortillugit suliarisarpakka. Naammassigaangakkit tassa sivisoorujussuarmik piusinnaasaramik. Aamma nunatta naasui sivisoorujussuarmik atasinnaasarput, qanoq qarsoraluarlutik kisianni qalipaataa soorlu kusanartuaannartutut inissisimasarput. Aamma sanagaangakkit seqqartartarakkit Horlakkimi imaluunniit naasunut atortumik seqqartarlugit taava qillertillutik pilutai soorlu kusanarnerulertik sutiittarput sivisuumik atagaluarlutik qarsoraluarlutilluunniit. Ukioq kaajallallugu illup iluani pinnersaatitut atorneqarsinnaasaramik, soorlu makkua ilaa, imaat naasuliveerannguit pinnersaatitut atorsinnaasut taavalu naneruuserfinngualerlugit uilugit qaleruaanik. Una naneruuserfimmut ikkussimaffia tassa kuannip kanaartaa panernikoq. Paneraangami manngertorujussuanngortarami taava tassunga naneruuserfittut atorpara qeqartaqqutigalugu. Ukioq kaajallallugu tassa illup iluani pinnersaatitut atorsinnaapput. Immaqa ilai juullilernerinnaani atortussatut eqqarsaatigineqartaralugit kisianni tassa naasut assigiinngitsut, kakillarneq paarnaqutit allallu naasorpassuit atorneqarsinnaagami illup iluani pinnersaatitut.